¿Qué roleplay? ¿Cómo andan? Aquí hicimos en... prácticas de la prepa. ¿Dónde estamos, bro? ¿Dónde estamos, bro? Estamos en Cancún. En Cancún. ¿Y haciendo qué? Me tocó estar de que en varios... Fogata. Fogata. Que estamos en Paga que mi fundido. Vamos a prender la fogata. Vamos a prender la fogata. Espérense. Bro, ¿y cómo prendo esto, bro? Pero si le echo. No, pero va a ser cagadero. No, va a ser cagadero. No manches la lumbre. No, mentira, vamos a estudiar ciencia de la comunicación, va, bro. Lo que diga el Mari, sí. Tiene que irse conmigo.